Limbaknyane gatra indik pinyungkan bawi ngawinang samian krama osah. Nanging daging bawi sampun prasida kaajeng. Ring pasaran, pangarga bawi kantun degdeg, tiosan ring tingkat peternak, pangarga bawi dahat nedungan. Ternak bawi pinaka sinalih tunggil geginan utama krama Bali ring widang peternakan. Sangkaning punika, gatra indik bawi sane kawedar mangda kabecikang. Ketua DPRD Gianyar Wayan Tagel Winarta maosang, gatra sane limbak indik pinyungkan bawi dahat ngamocolang peternak. Pangarga bawi ring pasaran sane degdeg, tan satinut ring pangarga bawi antuk peternak. Pikobet punika, janten nenten sida mawasana becik antuk samian angga. Babi adalah salah satu andalan Bali. Ya, harapan tidak ada informasi yang betul-betul memberikan nilai negatif terhadap babi. Dan kalau memang itu ada, ayo kita sikapi bersama. Karena peternak babi ya bisa menjerit. Situasi memang di pasaran harganya masih normal, tapi kalau informasinya lebih banyak ke negatif, itu kadang-kadang menghancurkan harga. Nah, ini sudah biasa. Kalau isu biasanya kadang-kadang itu disebarluaskan. Ya, ini kadang-kadang menguntungkan spekulan atau tengkulak. Oleh demikian, ya, ayo pemerintah bersama-sama bagaimana juga membantu para petani, para peternak, agar harga babi di pasaran tetap normal. Sangkaning punika, pamrintah saha taler krama kaaptiang antuk sinarengan mapidabdab negdegang pangarga bawi ring tingkat peternak. Sinalih tunggil pamargi sane sida kalaksanayang malarapan netapang antuk sinarengan pangarga bawi ring tingkat peternak. Desak Aryani miwah Bayudi, Bali TV.